Silvestre Francisco Dangón Corrales. Nació en la ciudad de Urumita, en el departamento de La Guajira, en Colombia, un 12 de mayo de 1980. Es un cantante, presentador de televisión y compositor colombiano, naturalizado como estadounidense. Dangón es considerado uno de los principales representantes de la nueva ola de la música vallenata de su país natal. Silvestre Dangón atribuye sus talentos a su padre, quien también fue cantante, el cantante William José "El Palomo" Dangón Vaquero, quien a mediados de la década de los años 70 produjo 10 sencillos con Andrés, el Turco Gil, y su madre, quien proviene de una familia musical y le transmitió su carácter carismático, mientras que desempeñó un papel importante en su educación formal y personal. Para ayudarlo a perseguir su sueño de una carrera musical, su familia se trasladó a la ciudad de Bogotá, donde allí comenzó a presentarse en fiestas con su gran amigo y acordeonista, Coco Zuleta. Así que te invitamos a recorrer la vida de este cantante latinoamericano que actualmente está de moda. Así que siéntate, relájate y disfruta. Somos 007 Ni Videos, tu mejor opción. Y una vez más, gracias por preferirnos. Cada día somos más y tú eres nuestra estrella. Mis estrellas. De orígenes humildes, Silvestre Dangón tuvo su gran oportunidad y fue firmado por Sony Music en el año 2002, lanzando 3 sencillos que no tuvieron mucho éxito. Pero años siguientes, 2003-2004, lanzó el disco que a la vez lo lanzó a él, al estrellato. Su éxito fue La Colegiala del año 2004, la cual fue escrita, increíblemente, por él mismo. Su primer año de vida lo transcurrió en casa de sus abuelos maternos junto a su madre. Esta experiencia familiar, en contacto con la vida de pueblo, es donde va a tomar frescura, naturalidad y sinceridad para sus composiciones. En 1982 sus padres decidieron radicarse en la ciudad de Valledupar. Su madre cuenta que al haber sido un niño muy amable logró encontrar apoyo constante en su familia. Además, afirmó, desde siempre mostró un interés excesivo por la música vallenata, llegando en muchas ocasiones a escaparse en horas de la noche por donde estuviese pernoctando, escuchando las notas alegres de un acordeón. Silvestre contrajo matrimonio el 13 de septiembre del año 2011 con su novia de infancia, Pieri Avendaño, y tuvo 3 hijos con ella: Luis José, Silvestre José y José Silvestre. Reportes en medios señalan que su relación es estable y le gusta llevar una vida tranquila, aunque eso sí, es muy fiestero. En 2014, su hermano Carlos y su madre Delis dieron declaraciones a los medios de comunicación en las que afirmaron que Silvestre no había apoyado a su hermano menor, Callito Dangón, cuando empezó su carrera musical, y con el correr de su fama se había alejado por completo de su familia. Y aunque todo en su vida pareciera fiestas, fiestas y más fiestas, y que todo fuera perfecto, las declaraciones de su madre y del hermano de Silvestre Dangón, que no dejan bien parado al artista, salieron a relucir y aún le hacen mucho daño, confirmado por él mismo. Y es que los familiares más cercanos del intérprete vallenato, aunque reconocen que plata no les hace falta, porque Silvestre suple todas sus necesidades, si quieren un poco más de su atención.
Pero la madre de Silvestre Dangón, su propia madre, Delis Corrales, salió con lágrimas en sus ojos a dar declaraciones en contra del artista, pues considera que el hecho de que no la visite cuando él va a su natal Valledupar, donde vive ella, es un desplante tanto para la progenitora como para su otro hermano. Doña Delis, a la vez que dio estas declaraciones, también reconoció lo siguiente, entre comillas. Dijo: a mí no me hace falta nada porque él no me ha negado nada. Por su parte, el hermano dio fuertes declaraciones contra su hermano Silvestre y dijo: hay lugares en los que yo llego y él enseguida se va. ¿Qué hago? Soy rechazado por mi propio hermano, dijo Callito, el hermano menor de Silvestre. Además, el menor de los Dangón dice que su hermano nunca le ha reconocido el talento que heredó. Los silvestristas se han encargado de hacer circular un video y una foto que desmienten la mala relación de Silvestre y su hermano menor. En el primero, el cantante vallenato dice sentirse muy orgulloso del talento y pujanza de su hermano durante una presentación. Entre tanto, en la imagen subida a Instagram, en la que felicita a su hermano menor, que le llama Callito, por su cumpleaños, también le expresa su confianza, apoyo mutuo. Y sí, habrán tenido muchas diferencias, pero las han sabido superar, al punto que hoy están muy, pero muy, muy felices los dos. ¡Feliz Día de la Mujer! En tus zapatos por un momento, escribió el cantante vallenato Silvestre Dangón en una serie de fotografías publicadas en sus redes sociales, en donde se veía vestido de mujer. El cantante revolucionó con la publicación en el marco del Día Internacional de la Mujer en el año 2019.